Camisco Namaki, Hilanaka, Culiacanaka. Bendiciones a todos, bienvenidos. Continuamos con la unidad 3, vocabulario, y esta vez una nueva lección que es colores. Antes de ello, vamos a orar como siempre y entregar esta sesión al Señor. Gracias, Señor, te damos, Dios mío, por reunirnos acá, Dios mío. Te agradecemos, Padre amado, Señor, porque tú propicias, Padre amado, estos tiempos, Padre, para que nosotros aprendamos más del idioma aymara, Señor. Guía nuestro aprendizaje, ayúdanos en todo momento, Señor. Iniciamos en tu nombre, Señor. Amén. Callantañani, Hilanaka, Culiacanaka. Iniciemos entonces con este tema de los colores. Y justamente trata de vocabulario, ¿no? ¿Cómo decimos colores en aymara? Decimos saminaka. Saminaka. Bueno, acá no lo tengo anotado, pero de todas maneras, Hilatanaka, Culiacanaka, nosotros lo vamos a incluir, ¿ya? Saminaka. Sami quiere decir color, y si yo le aumento la terminación naka, estoy diciendo colores, ¿ya? Es decir, lo estoy haciendo en plural, Hilatanaka, Culiacanaka. Entonces, colores decimos saminaka. Saminaka. Y ahí lo tienen, ¿no? Saminaka, los colores en aymara, ¿ya? Y empezamos con nuestro vocabulario de colores. Tenemos chohña, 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 chohña. Larama, larama, larama. Hanko, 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 hanko. Chillara, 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 chillara. Cheje, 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 cheje. Ello, ello, ello. Huila, huila, huila. Chupica, chupica, chupica. Chumpi, chumpi, chumpi. Murturía, murturía, murturía. Anti, anti, anti. Sirira, sirira. Culi, culi, culi. Sahuna, sahuna. Caca, caca, caca. Jamás Bawa Hilanaka, Culiacanaka. Una vez más, a ver, vamos a recapitular, vamos a revisar una vez más, por favor. Y teníamos, como les digo, los colores. Y vemos el color verde, ¿no? Chohña, chohña, color verde, chohña. Azul, larama, larama, larama. Blanco, hanco, hanco, hanco. Ya de todas maneras este color, pues es con el sonido posvelar, ¿no? Con el sonido posvelar que es blanco, ¿no? Hanco, de esta manera. Hanco, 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 hanco. Chillara, negro, ¿no? Chillara, negro, chillara, negro. Cheje, gris, cheje, color gris, ¿no? Cheje, gris. Ello, amarillo, ¿no? Ello, amarillo. Huila, rojo, ¿ya? Huila hace referencia a la sangre, sin embargo, también para referirse al color rojo, decimos huila. También vale esa, ¿ya? Hilanaka, Culiacanaka. Huila, podemos decir, al color rojo. Aunque color rojo en aymara, pues se dice chupica, ¿no? Eso sería propiamente para referir al color. Chupica, chupica. Entonces tú podrías usar huila o podrías usar también chupica. Chumpi, chumpi, ¿no? Café, chumpi, chumpi. Murturía, murturía, ¿no? Morado o violeta,
murturía, murturía. Anti, ¿no? Rosado, anti, anti. Sirira, sirira, ¿no? Anaranjado o naranjado, anaranjado o naranjado, sirira. Culli, culli, lila, ¿ya? Lila, color lila, culli. Sajuna, sajuna, celeste, sajuna. Jamás pawa hilanaka kuyakanaka, akanwa akraka astroyeñani. Esto también vamos a hacer repetición eh, reiterada, que es kaka. Kaka hace referencia a color apagado, un color envejecido o también descolorido, ¿ya? Kaka, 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 ¿ya? Color apagado, color envejecido o descolorido. Jamás pawa hilanaka kuyakanaka. Y con respecto a los colores, pues nos toca aprender lo que es vocabulario relacionado a prendas de vestir en primera instancia. Entonces veamos, a ver. Punchu, punchu, ¿no? El poncho, punchu, punchu. Chala, chala, ¿no? La chalina o la bufanda, chala, chala, chala. Huaca, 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 ¿no? Faja, ¿no? Huaca, faja, huaca, huaca. En el contexto de la comunidad aymara, huaca utilizan las mujeres, ¿verdad? Huaca. Sin embargo, los varones también pueden utilizar, ¿no? Generalmente lo utilizan cuando ya tienen un poco más de edad, ¿no? La huaca, la faja. Existe otro tipo de faja en la cultura aymara que está hecho de saquillo. No sé si ustedes han visto en las ferias tradicionales o en las Rodríguez el eperapita o la aparapita, ¿no? Eperapita. Si ustedes se fijan en ellos, tienen amarrado un saquillo en la cintura, ¿verdad? Eso para protegerse, para que no les duela la espalda, ¿no? Entonces, a ese saquillo amarrado, tipo faja, en la cintura le dicen huachanta, huachan, huachanta, ¿no? Entonces, eso vamos a ir precisando más adelante, ¿ya? Pero ahora estamos mencionando faja, huaca, whisku, whisku, ¿no? La abarca, whisku, whisku, abarca. El whisku en la comunidad que se utiliza generalmente está hecho pues de goma, ¿no? De llanta, la extraen de la llanta de los autos, ¿no? De goma, ¿no? Whisku. Mancancha, mancancha, ¿no? La enagua, ¿no? La enagua, el centro. Mancancha, mancancha. Aguayo, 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 aguayo. Manta, manta, manta. Puyo, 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 ¿no? Puyo es una mantilla, ¿no? Es lo que utilizaban antes las mujeres de pollera, puyo, que generalmente estaba tejida con lana de oveja, estaba tejida, hecha también de lana de llama, alpaca, etcétera. El puyo es como una mantilla, ya no tiene, ¿cómo se dice esto? Es flecos, ¿no? No tiene estos flecos, es simplemente así como una mantilla. Hoy en día, por ejemplo, está la tendencia de rescatar esta vestimenta, ¿no? Por eso las mamabartolinas o las mamatallas, ¿no ves? Las que tienen las esposas de los maycus, por ejemplo, visten hoy en día con puyo, ¿no? Con puyo, ¿no? De diferentes colores, ¿no? Algunos he visto verde, otros negro, en otros también color, perdón, color azul, ¿no? Jamás. Vamos a ir precisando algunos tonos de colores o simplemente, bueno, en este caso tonos, ¿ya? Veamos aquí la palabra khana. La palabra khana quiere decir claro, ¿ya? Khana, khana, khana. Chiara o chiar con elisión vocálica oscuro, ¿no? Hace referencia a lo negro. En este contexto está como oscuro, ¿ya? Entonces yo digo
Yo antepongo la palabra khana o la palabra chiara antes de cualquier color para decir el tono. Entonces digo khana chohña, khana chohña, verde claro. Khana larama, azul claro. Chiar chohña, verde oscuro. Chiar larama, azul oscuro. Entonces, para decir el tono, ustedes pueden anteponer a cualquier color la palabra khana, si es que quieren decir claro, y la palabra chiar, si es que quieren decir oscuro. De igual manera, Hilanaka Culiacanaka, puesto que estamos hablando de objetos, de prendas de vestir, y en la siguiente lección de algunos objetos, vamos a introducir a lo que es los pronombres demostrativos. Uñachair sutilantinaka, ¿no? Uñachairi, uñachairinaka también, demostrativos. Los demostrativos generalmente son estas, ¿ya? Bueno, son estas, mejor dicho. Aka, uka, kaya. Aka, uka, kaya. Y al costado ustedes tienen la respectiva traducción, ¿ya? Esta, esto, ese, esa, eso, aquel, aquella, aquello, ¿no? Aka, uka, kaya. Aquí tenemos. Kaya, ma konoñawa. ¿Ven la distancia? Está más prolongada, ¿verdad? Aquello es una silla. Aquello es una silla. Kaya, ma konoñawa. El siguiente dice, ukaj chililiriwa. Eso es un celular. Ukaj chililiriwa. Eso es un celular. El tercero dice, akaj ma kokawa. Esto es un árbol, perdón. Esto es un árbol, ¿no? Akaj ma kokawa. ¿Ya? Entonces ustedes pueden ver los demostrativos según la distancia, ¿no? Aka, cuando está cerca, uka, cuando está alejado, y kaya, cuando la distancia es un poco más prolongada, hilanaka kuyakanaka. Ukama kispawa hilatanaka kuyakanaka, y nosotros vamos a seguir aprendiendo, practicando, repasando los colores y también el pronombre demostrativo con objetos y también con prendas de vestir en diálogos, ¿ya? Hilanaka kuyakanaka. Bueno, eso sería todo y vamos a terminar con esta oración. Padre amado Señor, gracias. Dios pájara psumawa humaro tatito. Kunateja humawa nanakaru kuyatesa gesta tatito. Humarakiwa nanakaru sayatista gesta. Gracias Padre por tu bendición, gracias por enseñarnos, gracias Padre por propiciar, Señor, estos momentos de aprendizaje, Señor amado, Señor. Te entregamos la vida de cada una de las personas que se encuentran conectadas, Señor, viendo el video, Señor. En el nombre de Jesús, Señor, nos despedimos de esta sesión. Amén. Yuspa Hilatanaka Kuliakanaka.